Аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟоуп амҽышазтәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭарақәа аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳрылацәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Есымчыбжьа ишыҟаҳҵало еиԥш, иалаҳкааз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы иаамҭоуп амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Ажәа лымоуп Илона Гәыгәыхьиаԥҳа. Август 3 рзы раԥхьаӡа акәны Гагра араион аҟны имҩаԥысит Аԥсны Ахада ихраҿы агаразы аҽырҩразы жәларбжьаратәи атурнир. Уи иалахәын Аԥснытәи Урыстәылатәи аҽыҩқәа. Атәыла Ахада ихраҿы агаразы аицлабраан актәи аҭыԥ агеит аҽыҩ ҷкәын Анзор Саманџьа дзықәтәаз, Алхас Лакоба иҽыҩ. Рауль Ҳаџьымба хаҭала ҳамҭақәа рнапаҿы ириҭеит атәыла Ахада иаԥхьахә агараҿы иаиааиз. Август 3 рзы 70-ҩык аҿар рхы аладырхәит ииуль 26 инаркны август 1-нӡа имҩаԥысуаз аҵарадырратә лагер «Аԥыза 2015». Уажәазы аангыларҭа ҭыԥны иалкаан ауадҳаратәи ашьхақәа. Аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы даҽа етапк мҩаԥыргар акәхеит уи аҽалархәразы агәаҳәара аазырԥшыз рхыԥхьаӡара ахьырацәахаз инамаданы. Алагер хыркәшан адипломқәа рыҭарала. Иуҳәар алшоит, алагер ахықәкы хада нагӡан, аҿар адырра ҿыцқәа роуит, идырҳаит аҩызцәа. Арҭ амшқәа ҳтәыла ашьхақәа рҿы акыраамҭа ирхамышҭуа иаанхоит. Август 4 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Урыстәыла жәлар артист, Щукин ихьӡ зху атеатртә институт аректор, атеатри акинои рактиор Евгени Князев. Актиор дицын иԥшәмаԥҳәыс, аҟазара акафедра апрофессор Елена Дунаева. Аиԥылараҿы ирылацәажәан акультура азҵаарақәа рзы Аԥсни Урыстәылеи русеицура. Август 4 рзы раԥхьаӡа акәны Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы иқәгыларц иааит Урыстәыла иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоу Санкт-Петербургтәи атеатр «Мастерская». Аҿартә театр Аԥсныҟа иааргеит ԥшь-спектакльк. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ахәыҷқәа рзы ақәыргыламҭагьы. Санкт-Петербургтәи атеатр аԥҵан Урыстәылатәи арежиссиор Григори Козлов ибзоурала. Атеатртә академиа аушьҭымҭацәа ркурс шьаҭас иаҭаны Аԥсны агастрольқәа мҩаԥысуеит хәымш Аҟәеи Тҟәарчали ақалақьқәа рҿы. Август 5 рзы Гал араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәеит актив реизараҿы. Еихыршьаалеит ҳазну ашықәс азбжазтәи русура алҵшәақәа. Фымзтәи аихшьаала иаанарԥшит џьара-џьара аусурақәа цәгьамкәан ишеиҿкааугьы аиҵахарақәа шыҟоу. Гал араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Ҭемыр Надараиа иазгәеиҭеит, ҳаԥхьаҟа ахатәы дгьыл анҭыҵараса аазрыхуа ршәахтәқәа рыцҵаразы апарламент ашҟа ажәалагала шнарго иааиуа ашықәсазы. Уи иаҭныҵуа акыр ицхыраагӡахоит асоциал-бзазаратә зҵаарақәа рыӡбараҿы. Август 5 рзы ихыркәшан «Ишьхатәылоу Аԥсны» апроект даҽа етапк. Акаҵәара Чадым аладатәи ахәҭаҿы амшын рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз аекспедициа иалҵшәахеит иахьынӡауала инарҭбааны Аԥсны ашьхақәа рыԥшӡара аҭыхреи уи аекологиа аҭҵаареи. Аекспедициа иалаз аусурақәа ахьымҩаԥыргоз ашьхақәа рыбжьара зегьы иреиҳау каҵәарахеит Ҳақам. Уи амшын инахыкны 2503 метра ишьҭоуп. Ари апроект анагӡараҿы адгылареи афинанстә цхыраареи ҟанаҵеит Аԥсны раԥхьаӡатәи амобилтә еимадара «Аҟәафон». Август 6 рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз рхыԥхьаӡара аветеранцәа ирыхәҭоу аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьара, аибашьра ахәра ззынажьыз атәанчахәы рызшәара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит 1992–93 шықәсқәа рзтәи акомандаҟаҵаҩцәеи атәылахьчара аминистрра анапхгареи. Аизара иалахәын атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниеи ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Кьылбеи. Август 6 рзы Ражьден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит ахәбатәи жәларбжьаратәи ашәаҳәаҩцәа рфестиваль. Аконцерт иалахәын Ҟабарда-Балкариантә, Адыгеиантә, Нхыҵ Уаԥстәылатәи республикақәа рҟынтә ашәаҳәаҩцәа. Абар хәышықәсоуп Иван Кортуа ихьӡ зху жәлар рырҿиара ареспубликатә центр ари афестиваль еиҿнакаауеижьҭеи. Август 7 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы ахәаԥшцәа идырбан Санкт-Петербургтәи аҿартә театр «Мастерская» Александр Вампилов ипиеса ала иқәыргылоу аспектакль «Старший сын». 60-тәи ашықәсқәа рзы иаԥҵаз Александр Вампилов ипиеса «Старший сын» аиҳабыратәи абиԥара ирдыруеит. Апиесаҿы ихадоу ахшыҩҵак аҭаацәаратә еизыҟазаашьақәа роуп. Аспектакль аҿы ихәмаруа ахәаԥшҩы идырбоит алахҿыхреи алахьеиқәҵареи зцу абзиабареи азаҵәреи рҭоурых. Иазгәарҭо досу изы ишхымԥадатәиу деилызкаауа, изҿлымҳау ауаҩы иааигәара иҟазаара. Август 14, 1992 шықәса рзы Қырҭтәыла анапхгара рыдҵала Аҳәынҭсовет ар ҳтәыла ианақәла, 413 ҵхи-мши ицоз аибашьра иаҿагылаз 12 нызқьҩык инареиҳаны Аԥсны ахьчаҩцәа рыгәҭа иҟан аибашьра актәи амш инаркны, иахьа уажәраанӡагьы гәцарак рыла зус иазнеиуа амассатә информациатә хархәагақәа русзуҩцәагьы. Аԥсуа телерадио еилахәыра ажурналистцәа рыблала раԥхьатәи амшқәа рымҩаԥысшьа далацәажәарц азы ҳдырраҭарахь дааҳаԥхьеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, агәымшәаразы амедал занашьоу Даур Ганта-иԥа Инаԥшьба. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахьы. Иҭабуп, иҭабуп, Фатима. Даур Ганта-иԥа, шәара журналистк иаҳасабала аибашьра ахы инаркны аҵыхәтәанынӡа иалахәыз шәреиуоуп. Шәышԥахәаԥшуеи ажурналист ироль аибашьраҿы? Иааизакны амассатә информациа ахархәагақәа ҭыԥс иааныркылои аибашьраҿы? Амассатә информациа ахархәагақәа русуцәа аибашьра ахьцо иарбан ҭыԥзаалакгьы иааныркыло ароль маҷӡам. Ус акәын ишыҟаз Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага инаркны аиааира ҳгаанӡагьы. Ҿырԥшыс иаагозар, иаҳҳәап, аҭоурых ҳазыгьежьуазар, ҳаамҭазтәи аибашьрақәа, иаҳҳәап, Америка Ирак ианақәла, мамзаргьы Ливиа имҩаԥыргоз ампыҵахаларатә еибашьраангьы, дара раԥхьа убри аҩыза аидеологиатә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон, дара руаажәлар иреилдыркаауан убра хымԥада аӷа дшыҟоу абарҭ атәылақәа рҟны, убри иҟоу аӷа адунеи алахьынҵа ашәарҭа иҭаиргылоит ҳәа. Убысҵәҟьа акәын ишыҟаз Қырҭтәылагьы 1992 шықәса август 14 аҽнынӡа. Дара иааҟәымҵӡакәа Қарҭ ирымаз ателехәаԥшра, арадио, акьыԥхь руаажәлар агәра дыргон, аԥсуаа сепаратистцәоуп, аԥсуаа рхымҩаԥгашьа иашам, убри аҟнытә хымԥада еибашьрала Аԥсны ҳнапахьы, ҳнапаҵаҟахьы иаҳгароуп ҳәа, убри аҩыза аидеологиатә усура мҩаԥыргон. Иара аибашьра анцозгьы, ҳа ҳҟны аибашьра ианалагазгьы, уи аҽны инаркны араҟа Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа, Урыстәылантәи ара иҟаз ателеканалқәеи арадио акьыԥхь ржурналистцәа ишалагаҵәҟьаз, аибашьра изыхҟьаҵәҟьаз иаартны аҳәара, аҩра, арбара иалагеит. Усҟантәи аамҭа азыҳәан Урыстәылагьы аҭагылазаашьа ҽакалашәа иҟан, аинформациа ашьҭрагь уахь маҷк иуадаҩын, избанзар усҟан Урыстәыла анырра ӷәӷәаны иман Едуард Шеварднаӡе, уи зегьы еицырдыруа усуп. Аха аԥсуа журналистцәа, араҟа Аԥсныгьы аус зуаз, иаҳҳәозар, Кристиан Бжьаниа, Георги Гәлиа, Руслан Ҳашыг, егьырҭ аинформациатә маҵзурақәа аус рыцызуаз Москва, Москва нҭыҵ, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рахь, дара ирымаз аимадарақәа рхы иархәаны, абри аибашьра закәыҵәҟьоу изыхҟьаз еилкааны, ахәаԥшҩи азыӡырҩи иҟынӡа инаргартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥырҵон. Изхысҳәаауа убриоуп, аибашьраан еилкаауп уи абџьар зку, аӷа иҿагылоу, ашьа казҭәоу, уи итәы зынӡа ихазуп, аха абри аидеологиатә фронт аҟны ажурналист инаигӡо, иарбан массатә информациатә хархәазаалакгьы аус ахьиуа, иаҵанакуа даараӡа акыр ирацәоуп. Усҟан, Фатима, ба бхәыҷын, ибгәаламшәозаргьы ҟалоит, Едуард Шеварднаӡе аиааира ашьҭахь ауп ҳәоуп сшыҟоу зны иҳәахьан, аибашьраан аидеологиатә фронт аҟны ажурналистцәа, абри Аԥсны аус зуаз ажурналистцәа ҳара иаҳиааит ҳәа. Уажә ишәгәалашәышәарц сҭахын, зегь ҳагәыҳҽанӡамкәа излагаз аибашьра раԥхьатәи асааҭқәа рзы аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟаз аҭагылазаашьа. Аибашьра ишалагаз аншәаҳа, раԥхьатәи шәцәаныррақәа, насгьы раԥхьа иргылан шәхазын ишәыӡбаз. Уи нас, уи аҽны, август 14, 1992 шықәса, усҟан араҟа иҟаз, еиҳарак Аҟәа, Аԥсны иҟаз изгәаламшәо, ахәыҷӡақәа рыда аӡәгьы дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагом, са иахьеиԥш исгәалашәоит, ахаан азыҳәан са сеиԥш нас аӡәгьы ихашҭран дыҟаӡам. Асааҭ 10 инахысхьан убри аҽны, ҳаб иашьа дыржуан аҟармара Тҟәарчал, Арсен Инаԥшь ҳәа. Уаанӡа дԥыржәахьан, дара ақырҭқәа ракәзар ҟалап дԥызжәазгьы. Аԥсрахьы ҳцарц ҳашгылаз асааҭ 11 ҟалахьан, ҳамаҳә дааит, 11 рыбжеиҽеи, Ҳамҩа ҳақәларц ҳгәы ишҭаз, ҷкәынак дааин, шәабацо иҳәан, ателехәаԥшра усҟан нахьхьи акәын иахьыҟаз. Абас Ҟармараҟа шәабыкәу шәахьцо иҳәеит, аибашьра иалагеит иҳәеит. Усҟан аҭагылазаашьа шуадаҩыз ҳамдыруаз, аха асҵәҟьа еибашьрала ақырҭқәа жәылоит ҳәа сара ус сгәы иаанагомызт, избанзар, нас, анапхгараҿы иҟаз иҵегь ҟәышрак аарԥшны еицәажәарала ирыӡбап иҟоу апроблемақәа ҳәа ус са сазхәыцуан, избанда усҟан иара Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынбагьы аицәажәарақәа мҩаԥигон, аконфедерациа, афедерациагьы ҳәа абри аибашьра алмыршар азыҳәан. Иансаҳа, нас, иаразнак уахь аусурахь ҳгьежьит. Усҟан аԥсуа телерадиоеилахәыра ахантәаҩыс дыҟан Шамиль Хәсин-иԥа Ԥлиа, хаҭыԥуаҩыс дыҟан Иури Николаи-иԥа Қәҭарба, астудиа адиректори аредактори хадас дыҟан Руслан Ҳашыг. Шамиль Ԥлиагьы ԥсшьара дыҟан уи аамҭа азыҳәан, Иура Қәҭарбагьы Аԥсны дыҟаӡамызт. Зегь зыӡбо, зегь здызкыларан иҟаз астудиа адиректор Руслан Ҳашыг, нас иҩызцәа, нас ҳара, иҩыза аус зуаз зегьы, нас иара убыс ҟазшьас иман, ихала ақәҵара идикылаӡомызт, аибашьра ишалагаз ҳаабеит, ахысбыжьқәа ҳаҳауан, иҟан раԥхьа ахәрақәа зауз. Ҳазегь ҳааизиган, абас, усгьы иҟалаз ҳдыруан. Нас ҳааихыршан, ну, досу џьоукы Ацҳа ҟаԥшь ахь амҩа ҳақәлеит, Ацҳа ҟаԥшь, дара араҟа Кьалашәыр иахысны иааихьан, џьоукы уахь амҩа иқәлеит, џьоукы ателехәаԥшра арбага арахь ашьхахь ицеит, џьоукы аҩныҵҟатәи ар рполк ахь амҩа иқәлеит. Убыс ҳаҽшаны раԥхьатәи аминуҭ азыҳәан аӡәгьы дагьазымхәыцит, дарбан уа, ари ажурналист оператор имацара акәӡам ателехәаԥшраҿы иҟоу, уа атехникатә усуцәа ыҟоуп, егьырҭ амаҵурақәа ирхагылоу ыҟоуп. Абри абас сшәап, мамзаргьы уа сцар сырхәып, сымгьежьып ҳәа акәымкәа, зегьы иаразнак аусура ҳалагеит, абри аӷа Аԥсны дшақәлаз, ажәлар рҟынӡа анагара, абас ауп раԥхьатәи амш ҳшалага. Раԥхьатәи амш ашьыбжьышьҭахь абри аԥсуаа Ацҳа ҟаԥшь аҟны атанк, раԥхьатәи атанк ргаанӡа аиҿахысра ӷәӷәақәа ыҟан, аидысларақәа ыҟан, усҟан Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аԥхьа уа иҟан, ашьыбжьышьҭахьынӡа иҟалахьан иҭахақәаз аҷкәынцәа, аԥсуаа аҿагылара ҟазҵоз. Абас актәи амш абас ҳаҿын, нас актәи ахәылбыҽхоуп ҳәа сыҟоуп, адырҩаҽны акәу цқьа исгәалашәом, ателеирбага Қарҭ аарыдҵала иаҿырхит, аефир ахь уҭыҵыргьы аԥсуа телехәаԥшра арбара уадаҩхон. Даур Ганта-иԥа, уажәы анаҩстәи сызҵаарахь сиасаанӡа исҭахын ҳазлацәажәо атема иазку анҵамҭа ҷыда ҳаицахәаԥшырц. Уи аефир иазлырхиеит ҳколлега Елана Лашәриаԥҳа. Бзиоуп. Передаём экстренное сообщение. В ночь с 13 на 14 августа механизированный батальон грузинской армии в количестве 1000 человек на пяти танках, вертолёте с 10 пушками пересекли границу Грузии и вошли на территорию Абхазии. С утра 14 августа под полный контроль грузинских бойцов взят Гальский район. Бойцы стремительно продвигаются к столице Республики Абхазия Сухуми. Абас иалагеит аибашьра, август 14. Ари амш агәырҩа ду имӷьаӡо ахәрақәа иаанагеит дарбанзаалакгьы аԥсуа изы. Ианымҵуа ашьҭа ӷәӷәа ннаҵеит ҳаамҭазтәи абиԥара рлахьынҵаҿгьы. Еилых ҟамҵакәа, зшьапы инанагоз зегь раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны ақәылаҩцәа рымҩа иангылеит, урҭ рыгәҭакы анагӡара алмыршаразы. Аԥсуа жәлар ыҟанаҵ Аԥсны аҭоурых ианымҵуа иаанхоит усҟан анацәа иаадырԥшыз агәымшәара. Зыҷкәынцәа еибашьра инаскьазгоз, зегь реиҳа ианшәарҭаз амшқәа раан, шәхьамҵын ҳәагьы зыбжьы зыргоз афырхацәа зааӡаз анацәа еснагь иаанхоит аԥсуа жәлар иргаз аиааира иасимволны. Арҭ аамҭа хьанҭақәа раан гәымшәарыла зхы аазырԥшыз ажурналистцәа рыбзоурала ауааԥсыра алшара рыман аинформациа иаша адырразы. Аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәеи аоператорцәеи аус руан иаҳа иахьшәарҭаз аҭыԥқәа зегьы рҿы. Есминуҭ аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит Аҟәа. Акинотеатр Аԥсны аҿаԥхьа ҳаныҟаз, ареспублика аҩныҵҟатәи архәҭаруаа амҩақәа кны игылан аҳәынҭсовет ар ақалақь иалармыжьларц. Атанк абраҵәҟьа иааит, абна ацҳаҿы, абри Красный мост араҵәҟьа иҟоуп, егьи ацҳа, машьынақәа ахьызныҟәоз амҩа кны иҟан, аха Аҷкәынцәа, 10-ҩык аҷкәынцәа исыццеит, наҟ ала ҳакәшан ҳнеит. Гранатомиотла атанк арахь иҳаихсуан, апушка рхианы ианҵәара ишаҿыз иԥаҳжәеит ҩ-снарядк рыла. Абар арҭ аҷкәынцәа роуп исыцыз. Уи атанк уажә аҟа абылра иаҿума? Атанк абылра иаҿуп, ибылуеит. Уи аԥхьатәи ҳтанк акәын, ари агруппа бзиоуп. Иҵегь иааиуа, иҵегь ԥаҳжәоит, иааиуазар арахь иаауазаргьы. Бесик, араҟа авертолиот хыхь ишәхаԥруа шәхан, уи ахысра ҳәа акыр ҟанаҵама? Авертолиот хысуан, ахысра азыҳәан. Абраҵәҟьа ҳБТР гылан, дара арахь ихысуан. Авертолиот знык иаҳхыкәшеит, ицан амшын аҟынтә иааны Нурс ҳәа иҟоуп, ҩ-снарядк ашьҭит, Нурск ааит. Абра ҳаԥхьа ишьҭасны иԥымжәаӡеит абжьаразыҳәан, ҳаԥхьа ишьҭасны абни ишәбо аҩны алҩа ахьцо абраҵәҟьа иаахеит. 14 часов 45 минут. Мы находимся у подъезда к полку, к территории полка внутренних войск Абхазии. В данный момент проведена мобилизация всего гражданского населения в Республике Абхазии. Проводится. Проводится. Личный состав прибывает в полк, где формируется на отряды, группы и выделяется для перекрытия святых рубежей Республики Абхазия. Инеит Гиви Кымыгович, иаабоит акырӡа ауадаҩрақәа шырҭагылоу, аха уеизгьы-уеизгьы иҟоу аусқәа шԥаҟоу, иаркьаҿны иаҳзеиҭашәҳәа. Иаркьаҿны ишәасҳәо, абра ҳашҩеиуаз, абри 15-тәи апроцесс ҳахьаҿыз, убра ҳнеиаанӡа иаҳԥылан ҳаҳҭқәа иреихсо иалагеит, ҳарҭгьы аҭак ҟаҳҵеит. Убра ҳаиҿахысит, нас абра ҳааин уажә ҳахьыжәбо убра ҳгылоуп. Уи шьыбжьон акәын, уажәы аҭагылазаашьа шәнапаҟны иаажәгома? Иааиуеит ԥыҭҩык, егьиуеит, аха ҳарҭ аҭак анраҳҭалак шьҭахь игьежьны ицоит. Ара иаҳбоит аҷкәынцәа Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтәи иаауеит, убарҭ знапаҵаҟа иҟалода? Са снапаҵаҟа иҟалоит макьана, военком инапаҵаҟа. После вчерашнего артиллерийского и ракетного обстрела город Сухуми никак не может прийти в себя. Полностью парализован транспорт, промышленные предприятия, учреждения и организации города. Ҳахәшәтәырҭақәа рыжәқәа еиҭа иахьацәыжәацәоу илагылоуп анацәа, аиҳәшьцәа, аҭаацәа. Аҟәатәи аҩбатәи ахәшәтәырҭаҿ иахьа иаанагеит ӷәӷәала иԥу. Аӡәы Аԥснытәи архәҭақәа рҿы арра маҵзура зхызго аруаҩ иоуп. Агәыӡера иҟоу архәҭақәа рыҽрымардырц ишнеиуаз, ирԥылаз артә колоннеи дареи реиҿахысра иахҟьаны иҟалеит арыцҳара. Дыршьит иҩыза, иара дхәуп. Власти Тбилиси предпринимают шаги, ведущие к информационной блокаде Абхазии. 15 числа поступила телефонограмма из Тбилиси такого содержания: «Без ведома ТПУ-24 Русадзе никому выход на Москву не предоставлять», подписал Русадзе. Мы теперь не можем, не знаем, что сделать нам. Она поступила из Тбилиси? Да, поступила из Тбилиси. Они могут вас отключить автономно? Отключить они не могут нас. Август 14 рыҽны Аԥсны ақәлазаӷацәа раԥхьатәи аҿагылара роуит Очамчыра араион Охәреи ақыҭан. Аԥсны аҩныҵҟатәи ар рполк аруаа џьаԥҳаныла еиқәыршәамызт ақырҭқәа реиԥш, амчқәа еиҟарамызт. Убри азоуп дара ԥынгылада Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳабла аҟынӡа изааизгьы. Араҟа иҟаз аидыслара анаҩс, урҭ Аҟәаҟа амҩа иқәлеит. Агәрагара уадаҩын хыԥхьаӡарала акырынтә еиҳаз аӷацәа риааира алыршахоит ҳәа, аха усҟан, ҳмилаҭ ишырҟазшьоу еиԥш ианаҭахха, аӡәк еиԥш еидгылеит Аԥсны ахьчараз. Дқәыԥшума, дбыргума, аӡәгьы ихы ишаҭомызт. Абџьар знапаҿы изкымызгьы еихон ԥхьаҟа. Аиааира гатәын, даҽакалагьы ҟалашьа амаӡамызт, аԥсуаа ирыхьчон рыҩны, рыԥсадгьыл. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы записываем этот репортаж в здании Совета министров Абхазии. Сейчас без десяти два. Здесь в кабинете первого заместителя Сергея Багапш начались переговоры. Ақырҭцәа Аԥсны ианақәлоз гәҭакыс ирымаз аиааира агара мацара акәӡамызт. Дара ирҭахын амилаҭ раныхра, ари аибашьра геноцидын. Аԥсҭазаара цоит ԥхьаҟа, ирҳәоит аамҭа иалшоит ҳәа ахәрақәа зегь рыхәышәтәра. Аха иҟалап аԥсадгьыл ахьчара зыхшара рыԥсҭазаарақәа ақәырҵаз анацәа ргәы иану ахәра аҵыхәтәанынӡа аӷьара алымшар, уи еснагь ианызаауеит акгьы иамҵәахуа ашәахсҭа. Дара рзы игәышьҭыхгоуп афырхацәа рхы зқәырҵаз Аԥсны иахьа ихьыԥшым, иазхаҵоу ҳәынҭқарраны иахьыҟоу. Зегьы ибзианы иаҳдыруеит аибашьраан аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа гәыԥҩык рнапынҵақәа ааныжьны абџьар шышьҭырхыз. Урҭ рахьтә ишыҟоу иҭахазгьы. Ҳдырраҭара шәхы иархәаны исҭахын шәрыхцәажәарц аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз шәҩызцәа, шәколлегацәа. Еилкаауп, нас, аибашьра ахьыҟоу ԥсҭбарада изыҟалаӡом. Уи абџьар зку дҭахоит, ажурналист дҭахоит, атылаҿы аус зуа дҭахоит, амедицина знапы алаку, иара ус ҭынч инхо ауааԥсырагьы, еиҳаракгьы ҳара ҳаибашьраан ишыҟаз еиԥш. Аибашьра ианалага усҟан раԥхьатәи амш инаркны ҳара нас ҳаҷкәынцәан, ҳхацәан, изҭахымыз ыҟан, акамера кны, мамзаргьы амикрофон кны, иҟоз ахҭысқәа ауаа рызнагара акәымкәан, аҿагылара ахьыҟаз, ажәылара ахьыҟаз ацара зҭахыз маҷҩӡамызт, аҷкәынцәа реиԥш аӡӷабцәагьы, аха усҟан нас Аԥсны анапхгара Владислав Григори-иԥа Арӡынба ирҳәеит, шәара шәус шәа шәусоуп, ари адагь уаҳа аԥхьан ишаҳҳәаз еиԥш ари идеологиоуп, ари ада ԥсыхәа ыҟаӡам, ҳәан нас аус ҳуан. Аха иҟоуп араҟа аус зуаз абџьар кны аӷа иҿагылазгьы, урҭ дыруаӡәкын Валери Аџьиба. Валери Аџьиба дҭахеит аибашьраан фырхаҵарала. Аибашьраан убасгьы дҭахеит ҳҩыза, аԥсуа телехәаԥшра аоператор Анзор Кәарҷелиа Гагра. Гагра иара убасгьы иҭахеит аҷкәынцәа, аишьцәа Бранӡиаа, араҟа аус зуаз ҳҩызцәа. Мрагыларахьтәи афронт аҟны дҭахеит агәарамиа ҷкәын, ателехәаԥшраҟны аус зуаз. Мрагыларахьтәи афронт аҟны фырхаҵарала убасгьы егьырҭ иҩызцәа реиԥш дҭахеит Аслан Камкиа, профессионал режиссиор. Аҟәа агара мышқәак шагыз Аҟәа араион аҟны дҭахеит Џьамбул Џьапуа Џьамбул, атанк дақәтәан, ртанк шаауаз, абраҟа Аҟәа азааигәара ирблит, уигьы фырхаҵарала дҭахеит. Изхысҳәаауа, ҳа ҳҩызцәа арҭ хашҭра рықәӡам, ахаан азыҳәангьы иаадырԥшыз афырхаҵара ҳара ҳгәаҿы иҟоуп. Нас иара аибашьра ахҟьаԥҟьақәа ирынхҟьаны, аибашьраан ироуз ахәра, аибашьраан ирызцәырҵыз ачымазарақәа ирыхҟьаны, аибашьра ашьҭахьгьы ҳҩызцәа рыдунеи рыԥсахит, иԥсҭазаара далҵит, аибашьра зегьы ателехәаԥшра операторс, журналистс Тҟәарчал аус зуаз Анатоли Шониа, идунеи иԥсахит оператор, анџьныр Асҭамыр Саӡба. Анаҩс рыдунеи рыԥсахит оператор Ахра Акаба, Аԥсуа радио аредактор хада Гари Дбар. Аибашьраан иоуз ааха иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит аԥсуа телехәаԥшра арежиссиор хадас аус зуаз Амиран Гамгиа. Фатима, бара ибдыруеит, Амиран Гамгиа арахьынтәи дԥырны Тҟәарчалҟа дышцоз, изҭаз, усҟан изҭаз авертолиот ақырҭқәа аихсын, Кәыдырҭа идмыртәарада ԥсыхәа ҟамлеит. Уи авертолиот убасгьы усҟан уаҟа иҭан Ахра Акабеи Виачеслав Сақаниеи ажурналистцәа рганахьала. Убригь зегьы абри аибашьра ахҟьаԥҟьақәа роуп изыхҟьаз ҳәа исыԥхьаӡоит. Даур Гант-иԥа, даҽа нҵамҭа хәыҷык ҳаицахәаԥшыр сҭахын. Бзиоуп. Аибашьраан амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа абџьар зку рыҩаӡараҿы иҟоуп. Аԥсуа журналистцәа информациатә еибашьраҿы ирылшеит ҳара ҳиаша адунеи иҟьаны иалаԥсоу ҳауаажәлар рҟынӡа анагара. 23 шықәса рышьҭахь иарбан хәшьароу уи аусура иашәҭарц шәылшо? Жәаҳәарада, уи ахәшьара аҭара сара исылшом, аха ахәшьара даара иҳаракуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аԥхьа ҳанеицәажәоз исҳәон, Фатима, абри Урыстәыла иаҵанакуагьы ихьԥшым аҳәынҭқаррақәа реимабзиара иаҵанакуа, уи ара аҭыԥантәи ажурналист, аԥсуа журналистцәа, Урыстәылантәи иаауаз, даҽа ҳәынҭқаррақәак рҟынтә иаауаз иҟарҵоз адыррала еилыркаауан араҟа ицоз аибашьра закәыз, хықәкыс иамаз, аԥсуаа иааныркылоз апозициа иаҳа ишиашаз, Қырҭтәыла иааннакылоз апозициа зынӡа ишиашамыз, ақырҭқәа араҟа мпыҵахаларатә хықәкы шрымаз. Абарҭ ажурналистцәа иҟарҵоз аинформациа иабзоураны, ҳара ҳџьынџьуаа иҟьаны адунеи иалаԥсоу, Ҭырқәтәыла, Мрагыларахьтәи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, Европа иҟаз ираҳауан, ателехәаԥшрала ирбон, арадиола ирзыӡырҩуан, акьыԥхь аҟны иаԥхьон. Убри иабзоураны дара ҳара ҳџьынџьуаа реиԥшгьы, егьырҭ ауаа аиаша иашьҭаз, аиаша бзиа избоз, иара аибашьра анцозгьы, абри гәыҳалалратә цхыраарак аҳасабала ирылшоз ҟарҵон, иаауан атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи, милаҭла иаԥсыуамызгьы, абраҟа нас ирылшоз ала цхыраарак ҟарҵарц. Убри аҟынтә исҳәар сылшоит, амассатә информациа ахархәагақәа иара аратәи ааигәа иҟоу аҳәынҭқаррақәа рҟны еиԥш, ихароу аҳәынҭқаррақәа рҟынгьы абри аибашьра ацашьа изызкыз, хықәкыс иамаз ауаа реилыркаараҿы иҟарҵаз ахәшьара даара иуадаҩуп, даара иҳаракуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Даур Ганта-иԥа, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Иҭабуп идуӡӡаны ааԥхьара ахьсышәҭаз. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, ҳара дсасны дшаҳҭас ажурналист, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, агәымшәараз амедал занашьоу Даур Ганта-иԥа Инаԥшьба. Иахьа аԥшьаҭыԥ Лыхнашҭа имҩаԥган аныҳәара. Уи рхы аладырхәит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба, аԥыза-министр Артур Амқәаб, Жәлар Реизара адепутатцәа, аминистррақәа рнапхгаҩцәа, Аԥсны араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа, иара убас Аԥсны иҟоу аԥшьаҭыԥқәа рныхаԥааҩцәа зегьы. Аныҳәара мҩаԥигеит Лыхных аныхаԥааҩ Сергеи Шьаҟрыл. Абри апрезидент ишҟа алхрақәа анҳамаз, хәыҷык аибарххарақәагьы ацәшәарақәа аныҟала, аныхаԥааҩцәа ҳааидгылан, еилых ҟамҵаӡакәа, иалырхуазаалакгьы Лыхнашҭа дааган, Лыхных ду аҿаԥхьа ижәлар еидаҳныҳәалоит, зегьы еидаҳныҳәалоит, идгылазгьы даргьы еидаҳныҳәалоит ҳәа абас ҿаҭахьыс иҳақәҳҵт. Иахьа убри аҿаҭахьы ҳақәхо, абра ахаҭарнакцәа зегь шәыҟоуп, саашәыкәыхшоуп. Ҳазшаз илԥха ҳаманы, ҳара Анцәа ду ҳазлаиҳәаз ала ҳныҟәигараз алхрақәа рҿы иааҳҳәаз акы иагмыжькәа зегь ҳзыҟоуҵ лыԥха ҳаманы Анцәа иҟаиҵаат. Амин. Абри нахысгьы абас аҳәара уаҳҭоит, иаҳҳәар ҟалозар, Анцәа ду уаҳхылаԥшла, наҟ-наҟгьы ҳҳәа уеиқәшәаны, ҳажәлар акны, иаҳҳәо акы акәны, пату еиқәҵаны, ҳаиҳабы ҳҳәынҭқаргьы ишыхәҭоу дныҟәааго алшара ҳауҭарыз суҳәоит, Анцәа ду, суҳәоит. Ҳабжьныхак рылыԥха ҳауаат, зегьы анагӡара иоуртә еиԥш, ҳаидгылара еизҳартә еиԥш, аибашьраан ҳшаӡәыкыз еиԥш, иахьагьы ҳҟалартә еиԥш аамҭа Анцәа иҳаҭ. Шәныҳәа зегьы абзиарақәа шәымаз, иахьа абри зызку, убри зегьы аманшәалара иоуртә еиԥш, анагӡара иоуртә еиԥш иҟалҵа, Анцәа сиҳәоит, хаҭала абра зегьы еиҭах ишәасҳәоит. Сыжәлар сжьом, сыжәлар рзыҳәан схы ақәсҵоит, иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы, иара Аконституциа излаҳәо ала, аамҭа исымоу ала. Агьырахь, иахьа аимак-аиҿак аполитика аҟны иҟазаргьы, урҭгьы зегь ҳашьцәа роуп, ҳаилибакаароуп, ԥсыхәа ҳамаӡам даҽакала знеишьа. Зегь шәныҳәаз абзиарақәа шәымазаат, ҳаигымзаат. Амин. Амин. Аныҳәара иазку анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы. Август 10 рзы аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит еицырдыруа аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхи жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ркафедра аиҳабы Рауль Ақыби-иԥа Хонелиа. Еицырдыруа аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩ Рауль Хонелиа иԥсҭазаара далҵит 78 шықәса дшырҭагылаз. Аԥсы дызҭоу аҭоубыҭ ықәыргылан Аҟәа арҵаҩы иҩны ахыбраҿы. Наунагӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц арахь имҩахыҵит атәыла напхгара, аҿар, аиҳабыратә абиԥара ирыҵаркуа, хыԥхьаӡара рацәала ауаажәларра. Аиҳабацәа рзы уи акыр шықәса аус рыцызуаз рколлега иакәызҭгьы, аҿар рзы дырҵаҩын. Рауль Хонелиа дыздыруаз зегьы еицҿакны ирҳәоит иҵара инаваргыланы ауаҩра ҳаракы шилаз, дшаамысҭашәаз. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхи жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәеи ркафедра аиҿкаара зыбзоуроу иара иоуп. Рауль Ақыба-иԥа Хонелиа иҵаиааӡеит ԥхьаҟа идипломатцәахаша аҿар рацәаҩны. Дравторуп 60 инарзынаԥшуа анаукатә усумҭақәа. Рауль Хонелиа аҵыхәтәантәи имҩа ахьынаскьагара иазкыз амитинг ааиртит аминистрцәа реилазаара ақәҵарала иаԥҵаз акомиссиа напхгара зызуаз аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Амитинг аҿы иқәгылеит аҭоурыхтә факультет адекан Алик Габелиа, аҵарауаҩ Алықьса Касланӡиа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев, апоет, апублицист Терент Ҷаниа. Рауль Хонелиа иӡбахә ззымдыруа Аԥсны дыҟаӡамызт. Бзиа дырбон зегьы. Аԥсуаа ирҳәоит, абзиа зегьы ирҭахуп ҳәа. Иара ԥшра-сахьалагьы даараӡа дыбзиан. Дыррала дыбзиан. Иахьа имҩа дықәаҳҵоит ҳәа аҳәара даараҵәҟьа исцәымӷуп. Сцәа-сжьы исзалагӡом, сыбз исзаҭәашьом, аха аԥсҭазаара ус иҟанаҵеит, иааури. Дышәзымдыруазар ҟалап зегьы Рауль гәылак иаҳасаб ала дзакәыз. Аӡә гәылак схы сыхьуеит, сгәы сыхьуеит ҳәа иҳәар, ма иаҳар, иԥшәма Фатима Ҟапыҳәа аҽеилаҳәара далагон. Иара имашьына, Аҟәаа зегьы бзианы ижәдыруа имашьына ҩежь ааҭыганы, ахәшә аагатәума, ҽаџьара ицатәума, абри дашьҭоуп. Сбинаҭоуп, сгәы иҭоу сзымҳәеит, умҩа бзиазаап. Џьанаҭ сцәшәоит. Рауль Хонелиа аус ицызуаз ирҳәоит Аԥсны ишаиуз ацәыӡ ду. Иргәаладыршәон Ермантәыла адиссертациа ахьчараан ихигаз амыҟәмабарақәа. Рауль ҵарауаҩык иаҳасабала дара дҳаракын. Уи иӡбахә ара ибзианы ирҳәеит. Амала изгәаҭатәуп кыр дшкыдырҟьаз убри аҵарадырра аганахьала. Иара иихьчаз адиссертациа Ереван иихьчаз, насгьы ажәытә ерман бызшәа ҭҵааны, иара уажәтәи ерман бызшәагьы дырны, убри иихьчаз зызгәамԥхаз ҳара ҳоппонентцәа Қарҭаа роуп. Уи аҵыхәала кыр дкыдырҟьеит, кырӡа дкыдырҟьеит, аха зеигәыԥ каҳара ҟамҵакәа иара иус наигӡон. Ажәлар рхәыҷқәа иааӡон аламыс рылаҵаны, адырра рыҭаны. Иаша ҳәозар, иахьа Рауль идырра адагьы, иара ус деиԥшны дшыҟаз ала, ицәажәашьа шыҟаз ала, уи даараӡа аоратортә ҟазара злаз уаҩын. Ҳара ҳаинтеллигенциа зырԥшӡоз, ҳара ҳажәлар зегьы зырԥшӡоз уаҩын. Рауль Хонелиа Аԥснытәи акомпартиа далан. Иҩызцәа иазгәарҭоит инапы злаикзаалак аус ҭакԥхықәрала дшазнеиуаз, уи азы ихы-иԥсы дшамеигӡоз. Даҳтәхеит аҩыза бзиа, Аԥснытәи акомпартиа апартсовет алахәыла Рауль Ҳақыба-иԥа Хонелиа. Уи ҵара ду идун. Дахьнеилакгьы ауаа изааигәахон, ауаа рызнеишьа идыруан. Иаб итәгьы илан, иабгьы Аԥсны азыҳәан даара иџьабаа рацәан Ҳақыби Хонелиеи. Аԥсны аҭагылазаашьа аныцәгьаз, Урыстәылантәи акомпартиа ацхыраара ҳауратәы иара иакәын иаҳашьҭуаз. Ацәажәашьа идыруан, афактқәа рацәаны иман. Рауль Хонелиа анышә дамардоит Ачадара ақыҭан, иҷкәын ивараҿы. Амра Мҷыԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху Аҟәатәи аспорттә хан аҟны ихацыркуп каратэ-до азы 17-тәи жәларбжьаратәи атурнир. Сынтәа уи иалахәуп Аԥсни Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи рҟынтә аспортсменцәа. Атурнир аиҿкаараҟны ацхыраара ҟарҵеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки, Аҟәа ақалақь ахадареи, Аԥсны каратэ-до афедерациа азаилаки. Каратэ азы атурнир мҩаԥысуеит ари аспорт хкы адунеи аҿы ицәырызгаз Иошитаки Фумакоши рхраҿа агаразы. Сынтәа атурнир рхы аладырхәуеит 200-ҩык инарзынаԥшуа Аԥсны араионқәеи, Урыстәыла ақалақьқәеи Ҭырқәтәылеи рспортсменцәа. Иазгәаҭатәуп Ҭырқәтәылатәи амилаҭтә команда раԥхьаӡа акәны ари атурнир рхы шаладырхәуа. Атурнир иазку инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит иааиуа ҳдырраҭарақәа руак аҿы. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, уажәазы абриоуп иҳалшаз. Иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы шәыдаагалалоит еиуеиԥшым азҿлымҳара змоу атемақәа. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа амҽышазы. Абзиараз.